Hello everyone. Today I'm going to show you how to make the pie. The pie is Cambodian fermented sweet rice. The pie is one of the national favorite dessert. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនរបៀបធ្វើតប៉ែឲ្យបានឆ្ងាញ់ហើយផ្អែមចា៎ដូច្នេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីគ្រឿងផ្សំហើយនិងវិធីធ្វើ Alright, let's see what ingredients we need and how to make it. Alright, let's get started. You will need អ្នកត្រូវការ yeast balls មេតាប៉ែ salt អំបិល and black sweet rice or black glutinous rice ហើយនឹងអង្ករដំណើបខ្មៅ Make sure to wash your rice 3 to 4 times until the water is almost clear ចាដូច្នេះយើងលាងអង្ករដំណើបយើងនឹងឲ្យបាន3ទៅ4ដងដើម្បីឲ្យបានស្អាតមុននឹងយើងដាំ After you wash your rice, you can level your rice to the same level. ចាដូច្នេះពេលដែលយើងលាងអង្ករយើងហើយនោះយើងប្រមូលវាធ្វើម៉េចឲ្យបានស្មើគ្នាចា and then you can use your finger to measure the water level. We do not measure it by cup. So from the rice, make sure before you measure the rice, you have to level again. See how I do it? Like so. ចានៅពេលដែលយើងមុននឹងយើងវាស់ម្រាមដៃយើងហ្នឹងយើងធ្វើម៉េចអង្គឲ្យបានស្មើគ្នាសិន and then we need about almost 2 knuckle which is about a little bit I would say about 1.5 inch above the rice ចាដូច្នេះយើងយកម្រាមដៃយើងទៅវាស់នឹងទឹកប៉ុន្តែមុននឹងយើងវាស់យើងត្រូវធ្វើអង្គយ៉ាងម៉េចឲ្យបានស្មើគ្នាសិនចាហើយទៅយើងវាស់ចិត្ត2ខ្នងដៃហើយចិត្ត2ខ្នងដៃហ្នឹងគឺពេលដែលយើងដាំទៅល្មមចា Cook the rice over medium high heat ចាដូច្នេះពេលដែលយើងដាំបាយហ្នឹងគឺយើងដាំបាយនៅភ្លើងកណ្ដាល After it boil you can lower the heat a little bit ចាដូច្នេះពេលដែលពុះហើយយើងបន្ថយភ្លើងបន្តិច Put the yeast ball in the ziplock bag ចាដូច្នេះយើងដាក់មេតាប៉ែយើងហ្នឹងចូលទៅក្នុងថង់ ziplock and make sure all the air is out from the bag ចាហើយខ្យល់យកចេញអស់កុំឲ្យនៅសល់ខ្យល់នៅក្នុងថង់ If you have some air in there then the bag will pop and then the yeast will leak out ចាដូច្នេះបើសិនជាយើងមានខ្យល់មានអីនៅក្នុងថង់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យលហែកថង់ហើយយើងអាចមានមេតាប៉ែហ្នឹងវាហោះចេញពីថង់យើង So yeah, you crush it and roll it until it become powder like ចាដូច្នេះពេលដែលនេះទៅយើងកិនវាឲ្យម៉ត់មែនតើណាឲ្យដូចម្សៅអញ្ចឹងចា Put it in the little bowl and set it aside ចាដូច្នេះយើងដាក់ចូលនៅក្នុងចានតូចមួយហើយយើងទុកវាមួយកន្លែងសិន So the rice continue to cook. Make sure the rice continue to cook until the bubble is almost gone before you cover the lid. ចាដូច្នេះពេលដែលយើងដាំបាយហ្នឹងដាំតតែរីកទឹកអស់ទើបបានយើងគោរពវា After the water is all dried up,
you can cover the lid and simmer for 10 minutes ចានៅពេលដែលទឹករីងអស់ហើយយើងអាចក្រោបឆ្នាំងយើងនឹងហើយយើងដាក់វាផ្ងំនឹងភ្លើងតូច10នាទីចា Make sure to turn the stove to low heat for simmer. After 10 minutes, you can open the lid and transfer the rice to the big baking pan. ចាដូច្នេះនៅពេលដែលបាយយើងឆ្អិនហើយនោះយើងអាចដាក់ចូលទៅក្នុងថាសធំមួយហើយទុកឲ្យវាត្រជាក់សិន and let it cool completely. After about 2 hours, the rice is cooled down. ចា2ម៉ោងក្រោយមកបាយយើងក៏ត្រជាក់ហើយចា Now we can sprinkle all the yeast on top of the rice. ចាដូច្នេះឥឡូវហ្នឹងយើងរោយមេតាបាយយើងហ្នឹងឲ្យអស់នៅលើបាយយើងហ្នឹង And then we can sprinkle some salt on top. ចាដូច្នេះយើងរោយអំបិលបន្តិចបន្តួចប្រហែលជា4ចិបហ្នឹងឯងខ្ញុំដាក់4ឬក៏5ចិប Mix gently until everything is incorporated. ចាដូច្នេះយើងលាយវាហ្នឹងលាយមេតាប៉ែហើយនឹងបាយយើងហ្នឹងឲ្យសព្វចាប៉ុន្តែយើងធ្វើវាថ្នមៗកុំឲ្យដៃខ្លាំងពេក After you mix it, you can transfer it back to the same rice pot. ចានៅពេលដែលយើងលាយវាសព្វហើយនោះយើងអាចដាក់បាយយើងហ្នឹងចូលនៅក្នុងឆ្នាំងដែលយើងដាំនោះវិញ After that you can level the rice ចាដូច្នេះយើងធ្វើម៉េចឲ្យបាយយើងហ្នឹងឲ្យស្មើ and you can cover ហើយដល់ពេលនេះយើងអាចបិទគម្របហើយយើងយកកន្សែងពោះគោមករុំឆ្នាំងយើងហើយរុំឲ្យបាន2ជាន់ After you cover the lid you can wrap it with a towel like that double wrap it after you wrap it you can put it somewhere in a dark place and a cool place like a closet for 3.5 days ចាក្រោយពេលដែលយើងបានរុំវាហើយនឹងយើងយកវាទៅទុកនៅក្នុងកន្លែងណាដែលមានការល្ងឹតហើយត្រជាក់ឲ្យបាន3ថ្ងៃកន្លះអានឹងវាល្មមបើសិនជាយើងចូលចិត្តខ្លាំងអានឹងយើងដាក់ឲ្យបាន4ថ្ងៃទៅចាតាមតែបងប្អូនចូលចិត្តប៉ុន្តែកុំឲ្យបើកមើលឲ្យសោះណានៅពេលដែលយើងដាក់នៅក្នុងទូហ្នឹងគឺយើងមិនអាចបើកវាមើលបានទេចា So do not peek during the fermented time, okay? Fermented for 3.5 days.
it will be perfect, but some people will like it stronger, and then they can ferment it for 4 days. It's up to you, whatever you like, but I like it for 3.5 days. After 3.5 days, our fermented rice is done now. ចាដូច្នេះតប៉ាយយើងឥឡូវទុំហើយ Now we can cut the coconut and then grate the coconut to eat it with dessert. ចាដូច្នេះឥឡូវយើងកំពុងកាប់ដូងហើយយើងនឹងកោសដូងយើងនឹងញ៉ាំជាមួយតប៉ាចា Well, I forgot to tell you guys that the yeast has to be dry 3 to 4 days in the sun, or put in the microwave 5 seconds for 5 times or so, but space it out, you know, to cool it down. But 5 times, that's what I did when I'm in a rush. But usually I will sun dry it for 3 to 4 days before I make the fermented rice to come out good. Otherwise it will be mildew or something like that. Sometimes it just spoil, it wouldn't turn out. So make sure to dry your yeast before you make the fermented rice. ចាដូច្នេះខ្ញុំភ្លេចប្រាប់បងប្អូនមួយគឺមុនដែលយើងធ្វើហ្នឹងគឺយើងត្រូវហាលមេយើងហ្នឹងឲ្យស្ងួត 3 ទៅ 4 ថ្ងៃឬក៏ដាក់នៅក្នុង microwave ហ្នឹង 5 វិនាទីចា 5 វិនាទីហ្នឹងឲ្យបាន 5 ដងប៉ុន្តែមិនមែនធ្វើម្ដងហើយម្ដងទៀតទេណាគឺយើងធ្វើចាយើងធ្វើ 5 វិនាទីហ្នឹងម្ដងហើយអញ្ចឹងយើងទុកមួយសន្ទុះបានយើងដាក់ទៀតអញ្ចឹងណាចាឲ្យបាន 5 ដងដើម្បីឲ្យមេនឹងស្ងួតទើបបានយើងធ្វើតប៉ែហ្នឹងទៅបានវាកាច់ល្អបើមិនអញ្ចឹងទេជួនកាលវាអាចផ្អូមឬក៏ជូរឬក៏អត់កើតហ្មងជួនកាលផ្អូមខូចតែម្ដងចាដូច្នេះកុំភ្លេចឲ្យហាលមេរបស់យើងចា So there are 2 sizes of yeast balls for the fermented rice. There's big one and there's small one. So I use 3 big one. If you have small one, you use 10. Okay. I use 3 for the big one, but these yeasts are from Cambodia. I don't know about the one over here that you buy in the store. I'm not sure what brand is good. So you have to make sure there's a certain brands are good, there are certain brands are not good. So if the brand, the yeast ball is not good, it will not turn out. ចាដូច្នេះខ្ញុំប្រើមេហ្នឹងមេតប៉ែហ្នឹងមកពីស្រុកខ្មែរខ្ញុំប្រើអាធំហ្នឹងវា3គ្រាប់បើសិនជាយើងប្រើអាទូចឲ្យបាន10គ្រាប់ចាប៉ុន្តែបើមេតប៉ែហ្នឹងល្អបានវាតប៉ែយើងហ្នឹងវាឆ្ងាញ់បើមេតប៉ែអត់ល្អក៏វាអត់ឆ្ងាញ់ដែរដូច្នេះស្រេចតែបងប្អូនរកមេតប៉ែណាឲ្យបានល្អទៅតប៉ែយើងក៏ធ្វើបានឆ្ងាញ់ដែរចា Alright, our dessert is done now. Let's go and eat. Isn't it look good and delicious? ចាបងប្អូនឥឡូវតប៉ែយើងទុំហើយចាមើលទៅគួរឲ្យឆ្ងាញ់ទេហើយចង់ញ៉ាំទេបងប្អូនតោះយើងទៅញ៉ាំទាំងអស់គ្នាបងប្អូនអញ្ជើញបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Alright, please come and eat together. Let's see how it tastes. Wow. So it's got a nice sweet taste to it. So it's a nice refreshing treat. That's right? good. Nice dessert. You like it? Yeah, it's really good. I always like this. It's really delicious. Nothing like it. There's no other dessert that compares to it. Yeah. This flavor. It's one of a kind. Can't find it anywhere. See, it's juicy and it's really good. It is. Turned out really great. Yeah. All right, love. Give it a Thank try. you. Okay, take care. All right, everybody, thank you for watching and God bless you all. ជំរាបលាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាហើយសូមព្រះប្រទានពរ Bye. Bye. Please click like, comment, and subscribe. And don't forget to hit that bell for future notifications.